Ntog nplej tas lawm, kho siab tas tas. Ntog nplej tag na, ntog nplej tag lawm ces tseem yuav tuaj cab cov xov pos hlau ncig teb no thiab lauj. Qhov pem no ces muab rau tij laug nkawd ua, lub tsev no yog tij laug nkawd lub. Nkawd pawg nplej nyob no tab nkawd thauj mus tsev tas. Tshuav yus lawm, yus ob niag quav lig ces nplej tseem nyob puag nrad. Nplej tag tseem yuav tuaj xov pos hlau puag tim no los raws ntug kev no. Qhov no twb tsis tau cog ncej na, rau tim cov hav zoov tid tau cog ncej, cov ncej tseem nyob nram tsev nrad lawm. Tam tseeb li lauj, khwv tiag tiag lauj, khwv ntsuab hnub hmo ntuj lawm. Ces kuv mam tso kuv ib daim clip video es ntaus nplej tsheej tag hmo rau nej saib thiab. Ob leeg ces ua hauj lwm thiab ces yuav tau ntaus nplej tsaus ntuj, cov nplej no los nplej tawv thiab. Ces peb mus saib seb zoo li cas lawm, mus nram no mus noj tshais. Kho kev nce tuaj txog pem no ces tos tsheb xeeb tuaj thauj nplej xwb na, kho dog dig xwb na. Tsheb xeeb ces maub hav zoov no xwb. Tej qho zoo no ces thiaj khawb me me, khawb me me li no tas ces tso tsheb xeeb mus xwb na. Tsheb xeeb ces kho me no xwb, tsis laib kho ntau na. Tsheb xeeb yeej keej keej li. Tsheb xeeb mas mus hav zoov los yeej tau, tsuas yog kev tus. Mus li no li no li no nram no xwb. Kho me ntsis me ntsis qhov twg ntxhab ntxhab toj no zoo li tej qhov no ces thiaj tau khawb me ntsis rau lub log. Tsheb xeeb mus li no li no no. No tag ces thauj nplej mus tag ces mam tuaj cab xov pos hlau. Cab xov pos hlau tag thiab ces xa npais zog lawm. Tau khwv ua ntej lauj, tsis muaj neeg pab ces tub ntsoj tub ntsuag ces yuav tau khwv li no ntag lauj cov yawg na. Ua neeg nyob ces muaj nyias muaj nyias ib ntu zoo na. Thaum me ces yus tau tau zoo, muaj tej laus tseem khov kho ces yus tau zoo heev ne. Tab sis dua tej laus ces ho tsis muaj neeg pab yus ces lub sij hawm ntawd ho yog lub sij hawm yus mus kawm thiab lauj, ces thaum yus kawm tag ces txhua tsav yam cia li hloov tag li lawm. Ces tsis muaj twg txhawj tsis muaj twg mus nqa ces lub neej rov qab pib hauv paus na. Ho cov muaj niam txiv no mas ib txhia thaum nyob tom me niam txiv txom nyem ces txom txom nyem na. Tab sis mas lawv loj tuaj ces lawv kuj zoo. Tej no kho ntau zog. Kho ntau zog qhov no, qhov no mas yog phem zog, kho ntau zog. Qhov twg zoo ces kho me, qhov twg phem ces kho ntau zog. Xyoo no ces tau 50 xwb lauj. Kho qhov no, txog ntua lub tsev lauj. Txog ntua lub tsev, lub tsev ces muab khwb cia no xwb lauj. Cov no ces yog nplej na, npog no, nplej npog no na, tshav nplej chaw ya nplej. Tab kuv twb muab pem no txo tog pem no txo na. Saib lub tsev pem pw, pw ces pw hauv lub tsev no xwb. Pw lub tsev pheeb suab, quav nyab no xwb na. Pw lub tsev pheeb suab quav nyab no thiab. Tom no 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 ces tsis pw li na. Cov ncej laj kab hais cog pem ces yog cov nram no na. Noob nyom dav twb tsis tau tuaj nchos li thiab na. Li no xwb lawm, nyob tom liaj tom teb ces zoo no xwb tiag cov yawg. Thauj nplej qhov no mus puag pem, puag ta kuv nyees puag pem lub tsev pem tuaj lawm. Li no xwb lauj, noj tshais tos tsheb xeeb xwb lauj.